Чӑваш Енри Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче 136 вӗренекен присяга тытрӗ. Пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа ҫамрӑксене регион ертӳҫи Олег Николаев саламларӗ. Ҫумӑр чарӑнмасӑр ҫӳрӗ пулин те ҫакӑ вӗренекенсен кӑмӑлне пӑсмарӗ. Кадет шкулӗнче пӗлӳ илекен кашни ачашӑн присяга тытасси чи хумхануллӑ та пӗлтерӗшлӗ самант. Ҫак куна вӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Аслисем тата юлташӗсем умӗнче тӑван ҫӗршыва юратма, хисеплеме, хӳтӗлеме, пурнӑҫра яваплӑ пулма сӑмах панӑ хыҫҫӑн ачасем кадет ятне илчӗҫ. Паянхи пулӑм маншӑн сӗре вӑйлӑ пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Мӗншӗн тесен эпӗ аку корпусӑн ачасем хушшинче кадет пултӑм. Халь мана ҫынсем кадет тесе калаяҫҫӗ. Малтан воспитанник кӑна пулнӑ-ха ӗнтӗ. Мана кунта килӗшет дисциплина тата эп офицер пуласшӑн кайран ӳссен. Чиперех, но пӑртак волноваться тӑвап. Килӗшет кунта? Ага. Мӗнпе килӗшет? Кунта питӗ лайӑх. Капитан или генерал пуласшӑн. Пӗтӗмпе ҫак кун 2 пиллӗкмӗш, 2 улттӑмӗш тата 7-мӗшпе 8-мӗш классем присяга пачӗҫ. Пирӗн паян 136 ача кадет ятне илчӗҫ, присяга тытрӗҫ. Питӗ пултаруллӑ ачасем, кӑҫал пирӗн конкурс питӗ пысӑк пулчӗ. Глава пире поддержать тунипеле ачасем ӗнтӗ кӑҫалтан сентябрьтен апат укҫасӑр, хӑйсем тӳлемесӗр ҫиме пуҫларӗҫ. Ҫавӑн пекех кӑҫалтан кадетсене ҫи-пуҫпа тӳлевсӗрех тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫакӑ паллах ашшӗ-амӑшӗшӗн витӗмлӗ пулӑшу. Пӗтӗмпе кадет шкулӗнче 381 ача пӗлӳ илет. Вӗсенчен 16-шӗ Раҫҫейӗн ытти регионӗсенчен. Яш-кӗрӗме кадет ятне илнӗ ятпа регион ертӳҫи Олег Николаев саламларӗ. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ юлташсем, хаклӑ вӗрентекенсем, хаклӑ ашшӗпе амӑшӗсем, уйрӑмах паянхи кун присяга тытакан кадетсем тата присяга тытнӑ халь вӗренекен кадетсем те. Паллах, паян пуриншӗн те питӗ хумхануллӑ та яваплӑ кун. Кадет шкулӗнчен вӗренсе тухакансенчен чылайӑшӗ хӑйсен пурнӑҫне ҫар профессийӗпе ҫыхӑнтарать. Эсир тӑван ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисем, терӗ Чӑваш Ен пуҫлӑхӗ ачасене ӑнӑҫу суннӑ май. Ҫапӑҫу хирӗнчен таврӑнайман салтаксене вара пӗр минут шӑп тӑрса асӑнчӗҫ. Ҫапла кадет шкулӗнче пӗлӳ илнӗ ҫамрӑк Украинӑра иртекен ятарлӑ ҫар операцинче паттӑрӑн пуҫ хунӑ. Юлашкинчен ырӑ йӑлапа кадетсем стройпа утса тухрӗҫ. Унтан республика ертӳҫипе Олег Николаевпа пӗрле чӑрӑш хунавне асӑнмалӑх лартса хӑварчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Андрей Шоклев.